to nai tong nai ta te buk chong no sing chikon chara bisi ningi nai tipra motha party ningi nai sing sini tipra motha ni no kharaksa takhuk sini budrani je hik thimani obono sing chuba churnani sing tabuk phailajak aboni bagai sing je mansak sing chikon chara bisi ningi nai sing 1 number ward YTF TWF they motha obai khlainai they senior member oba haike sini ward ni bisingti khlainai sing je asuginai sing sidanto khalega chonglaika sing bini nukhung je bini hik sini takhuk budrani je hik thai thangmani sing gobang rimaya phono sing ja mansak sing bini nukhung je thai thangmani a panda khlajangna thangdongmani abo kisisa suba jakthing abo sini hamjakmani bai sing gobang rimaya phono sini je sing hamjakmani sing keboba 50 taka 100 taka keboba 20 taka abo haike sing sini takhuk ung tonginai abo haike sing subanani hinni sing tini phailajak chikon chara 1 number ward oboni bisingo sing subanani sini takhuk budrani nogo sing tabuk sokpajak tai tamle kok sanai sing je rangri tongibo subai manja subana musung tongnai oba haike no buskang rogo jodi kebo kharaksa sik haike bai kebo nukhung hamya haike saya angi to hanke subanani bagai sing tipra sangi nai haike bai sing sagno hamjangma haike kharaksa tai kharaksa no sing ja mansak sing gobang rime phono sing je mansak sing joton thani chubanani bagai obo bang lukorong thani obo koyo hanke tebo aro sing mojaga jar sokpainai sing obo sing tebo buskango obo haike tebo subanani bagai subai manani bagai obo no ang tai tam sanai sini maharajani nahar mungbai khlainai sing tini obo phailajak sing tai tamle sing gobang rimanya sing mairum tai rang obo haike singja mansak refaike asung hambai hinge takhuk budraino kaisa kok sing singnai nukhungo tamni bagai nini hik thima kalakha hai ekeba nong nukhungo kojina tongmani tabuk bahaike tonglai abo kisa saikna lukorong thani bo thimani karon ke hamya ke dugjagno tai sotani kok saddo hamya ke dugjagno prai 6-7 বছর ongkha angke naikha sinjorogo tlangai ke phalaka tharogo yang ago tolaro tlangai naikha kan konja khano rukromi maya ruk maya ta manjaya ke bura tlangai naisini tai nogo phalaka tharo sagang tlangai sata gaisen pore khano ko sori bari uine ke somani no kan botiga emne hamyang man ke koi bosor hairong hana 6 বছর hinke nin jrai rokhe kojina rok tong masa beri emne nong nukhungo choli tongmani ke bu haike norok choli tong to hanu sam tangirong choli to bata samung tangirok no choli tong heda raba rok acha